Эки, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы республиканың эмчи-профилактиктиг болгаштың кадыкшылга төвүнүң килди сергелекчизи, акушер-гинеколог Орлан Николаевич Суван-оол. Экии, бистиң студияга келгениңер дээштиң, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң өөрүп четтирип тур мен. Орлан Николаевич, бүгү делегейниң кадык камгалал организациязының демдеглеп турары-биле назы-хар четпээн уруглар аразында божаан уругларның кадыы назы-хар улгаткан болгаштың, улгаткан эвес, назы-хар четкен херээжен улустуң аразында, божаан улустуң аразындан аарыглар хөй болуп турар, бичии уругларда деп турар аан. Ол шын бе? Республикада кандыг ирги дээштиң, интернет четкилеринден мынчап ылап-ылап тып дилеп кээримге, 20, 21, 22 чылдың сан-чурагайлары меңээ көзүлбеди, тып чадап калдым. Чүгле 2019 чылдың сан-чурагайы-биле алырга, назы-хар четпээн уруглардан 98 кижи божаан болуп турар. Бо Россияның өске регионнарынга көөрде кандыг сан-чурагай ирги, ону силер биске канчаан тайылбырлап болур ирги силер? Бир дугаарында мени чалааныңар дээштиң улуг өөрүп турар мен. Чүге дээрге радио, телевидение таварыштыр болза, бистер болза келир үеде ада-иелер болур бистиң бичии чаштарывыска болза шын угаадылганы тайылбырлап бээр талазылыг дээштиң өөрүп чоруп тур мен. Дээштиң ада-иелери база бистерни дыңнап турар. Ол дээштиң база уруг-дарыын база шын орукту айтып бээр боор деп бүзүреп, ынчангаштың бөгүн силерниң чалааныңарны болза улуг өөрүшкү-биле хүлээп ап турарым ол-дур. Бо ажылды болза ынчалдыр көрүп көөрге болза, шынап-ла ындыг, чаа эрте божуур болза, бичии уругларның кадыы багай болур деп анаа ынчалдыр тайылбырлап чугаалаар болза, көңгүс бөдүүн болур аан. Чүге дээрге бис билир бис, бичии чаш амытан болза кижи болуп боттаныры дээрге, ол дээрге бичии чаа-ла кижи караанга-даа көзүлбес яйцеклетка болгаштың сперматозоидтен барык ам божуур үези чедип келгенде 3 кил, 3 кил чартык, ам 2 кил 800 граммдан эгелээштиң, оон ыңай болза уже анаа ол төрүттүнүп келген уруг болза деңзизи анаа уруг деп санаттынар. Ынчап кээрге бо уруглар дээрге колдуунда-ла шынап-ла чаа чугаалааным ышкаш, чаңгыс улуг клеткадан эгелээштиң, ооң соонда кижи боттаныр дээрге ол кижиниң сөөгү, кежи, шыңганнары дээштиң, иштики органнар, иштики органнар дээштиң, ол бүгүге база дыка хөй материал херек болур шей. Ындыг анаа ынчалдыр чугаалаар болза. Ынчап кээрге ам бо уруглар эрте, бичии аныяктар болза чаш назындан болза чаа-ла улгадып олурар үезинде болза, иштелир болза, ам кижини болза, бистерни өөредип тургаш чугаалаарда болза, кижи 21 харга чедир өзер ындыг але. Ам эрте божуп турар уруглар дээрге 18 хар четпейн тургаш божаан уругларны ол санга киирип турар болуп турар. Ам 17 хар, 16, 15-даа харлыг уруглар болза иштиг болуп турар, чамдыктары божуп-даа турар болду. Ынчап кээрге бо үеде болза уруглар чаа-ла боттары-ла чаа сайзырап, боттары өзүп олурар уруглар шей. Чаш амытаннар болза. Ам ынчап турар үезинде болза, чаа-ла өзүп турар үезинде болза, иштиг апаар болза, иштинде ботталып турар бичии амытан болза, ада-иезинден өзүп олургаштың, иезинден болза четпес элементилерни, четпес витаминнерни дээштиң, өске-даа чүүлдерни болза иезиниң организминден ап аар шей. Ынчап кээрге бо уруглар болза ам өзер, ам-даа улгадыр тургаш, ындыг аргалыг турган болза, авазының хереглеп турар бүдүмелдерин болгаштың ам чаа-ла чугаалап турар белок дээштиң, өске-даа херек чүүлдерни болза, витаминнерни, минералдарны болза авазының организминден алгаш баар. Ам ынчап кээрге ол эвээш кээп турар суг болза четишпес болза, өг-бүлелерде ол уруг-дарыг болза, колдуунда болза, шынын чугаалаар болза, ындыг арай чединмейн турар өг-бүлелерде, уруг-дарыын эки хайгаарап шыдавайн турар өг-бүлелерден уруглар болза, колдуунда иштиг болуп турар. Ынчангаштың бо уругларның болза өзүлдези болза, өзүлдезинге болза салдар улуг болуп турар. Оларның база кальций, калий четишпес бооп, диштери база багай, чымчак, Оон сөөлүнде увеличил болур ол диштери, сөөгү база чымчак болур. Оон сөөлүнде дыргактары, бажының дүгү дүжер дээштиң. Бо бүгү ынчалдыр ам чыглып кээр. Чүге дээрге ам ол бичии амытан болза, өзерде болза бодунга ол чүвелерниң шуптузун авазының талазындан, ам база катап чугаалап турар, олар алгаш баарга, авазының кадыынга багай болуп турар. Ындында-ла боду чаа өзүп орар организмге ам салдыр. Ам 21 харга чедир ол бичии кыс кижи болза, ам-даа 5-6 сантиметр азы болза оон-даа көвей болза, уза бээр турган болза, азы болза иштики органнар болгаштың бодунуң черле кадыы болза, оон-даа быжыг болу бээр турган аргалар турган болза, ам эрте иштели бергениниң ужурундан, эрте божуп турарының ужурундан болза, кадыы болза баксырап каар болуп турар. Ам бо чүвелерни көрүп турарга, божуур бажыңга база божуурлар эмчи кылдыр ажылдап турган болгаштың, божуп турар тургаш көөрге, ортумаа-биле 30 хире, 30-ден арай эвээш хуузунда болза, уругларны болза, бичии уруглар эмчилери, неонатолог эмчилер болза, колдуунда ажырбас кадык деп ынчалдыр үндүрүп бижээштиң болза, мону мынчаар силер мындыг эмнер ижер дээн ынчалдыр болза үндүрүп турар болур аан. Өске уругларны болза, өске төрүттүнген бичии чаштарны болза, албан болза массажтан кылдыртыр силер, бо эмнерни ынчалдыр ижер силер, мынчаар, оон сөөлүнде эмчи диспансерлиг хайгааралга турар силер, невролог эмчиже барып турар силер дээштиң, азы болза хирург эмчиге, бо организмде өскерлиишкиннер төрүттүнүп тургаштың, тыптып келген өскерлиишкиннер, бо хамык чүве бүгү дээштиң, эмчиге болза хайгааралга турар силер деп ынчалдыр чагып тургаш чорудар болуп турар. Ам ол дээрге чылдагааннары база-ла демги аныяк бичии чаштарның болза кадыының чедир сайзыраваанындан болза база уруглар база төрүттүнүп кээрде база ындыг аарыгларлыг болгаштың өскерлиишкиннерлиг болуп болур. Силерде база ындыг сан-чурагайлар бар ыйнаан але, улуг назы-хар чеде берген херээжен улустуң божаан чаш ажы-төлү-биле бичии уругларның, назы-хар четпээн уругларның ажы-төлүнүң аразында мындыг чаш уругларның аразында аарыглары хөй болуп турар бе азы кандыг? Ийе, деңзизи база бичии болур аан, ындыг уругларның болза эрте божаан болур. Чок болза бистер болза 37 неделя четкен соонда болза төрүттүнүп келген уругларны болза үезинде төрүттүнген кадык уруглар деп, кадык деп эвес, ам болган, бышкан деп санап турар бис. Акушер-гинеколог эмчилерниң сөзү-биле болза. Ам болганчок, а бо бичии уруглар болза болганчок эрте божуур. 28 неделя дээрге, ам билир-ле болгай бис бистер, ол дээрге бир чаа-ла килограмм апарган турар ол үеде бичии уруг иштинде болза. Оон ынчангаштың эрте божуур болза, ол уругларның деңзизи чедишпес болур. Ол ооң түңнелинде ол уругларны база шупту кювез иштинге азырап, эмнеп тургаштың база кижизидип улгаттыр, чүгээр болгуже чедир ынчалдыр азыраар болуп турар. Ындыг сан-чурагайлар-биле көөр болза, эрте божуп турары хөй боор дийин. Ындыг бичии аныяк тургаштың, чаш тургаштың божаан уругларның. Орлан Николаевич, силер ам профилактика төвүнде ажылдап турар болган сооңарда, бистиң бо чугаалажып орар темавыс дээрге ында ыядынчыг, ону чажырар-даа херек эвес, харын-даа улустуң аразынга хөйнү чугаалажып, ол бо айтырыгны көдүрүп турар болза, түңнел бар бе, кандыгыл, бир эвес профилактиканың ажылын эки күштелдирер болза? Ийе, бистер бо бүгүнү болза улус-чонга чугаалап берип, ооң сөөлүнде ада-иелер ону дыңнап, думчуунга киртип аар болза, ынчан уруг-дарыының кадыын көрүп, олар дээштиң, кижизидилгези дээштиң, бо бүгүнү көрүп турар болза, ынчан болза бо чүвелер эвээжей бээр деп чүвени мен болза бодум көрген мен, ажылдап тургаштың, кылып турган болгаштың. Ам бо бүгүде көрүп турарга-ла, шынында-ла кээрге бичии уруглар болза эрте иштиг апаар болза, ада-иезиниң хайгааралының багайындан болуп турар, шынын чугаалаар болза, кижизидилгезинден болза болуп турар. Кежээ орайга чедир бичии уруглар болза кайда чоруп турарын-даа билбес, чамдыкта эш-өөрүнүң бажыңынга хондувус, хонар бис дээш чорупкаштың-даа ындыг чүвелер, байдалдар-даа болуп турар. Ынчангаштың бо ажыл талазы-биле шынап-ла сөөлгү үеде болза кадык камгалал яамызы, ооң сөөлүнде эртем-билиг яамызы болза кады кылып турар ындыг тускай болза приказ кылган болуп турар. Ол чүү ёзугаар болза кады ажылдажылганы кылып, эмчилер болза өзүп олурар чаштарга болза бистер бистиң уругларывыска болза бо бүгүнү тайылбырлап берип, канчап иштели берип болур ол, чүнүң ужурундан бооп болур ол, кайынчап камгаланып болур ол дээш аргаларын болза тайылбырлап, сүмелеп бээр. Башкылар болза ол лекция, беседаларга база киржип, оларның, уругларның болза шинчилге хамчылыызын болза үезинде эрттерин болза хайгаарап көрүп, дузалажып берип, кады ол уругларның болза билир кылдыр ол бүгүнү тайылбырлап бээр болза, ажырбас, эки болу бээрин болза, чуртталгада-даа болза, практикада болза, ажылдап тургаш-даа болза көрген. Ынчангаштың бо хүн болза мону чугаалап турар чүвевис ол болуп турар. Ам чүл дээрге, бичии уруглар болза чаа-ла иезиниң иштинге ботталып турар үеде болза, бистиң ажы-төлүвүс болза кыстыг болгаштың болза, ынчан өөрүп-даа, өөрүп турар улустар көвей болур. Ол кыстарывыс болза бичии иезиниң иштинге сайзырап тургаш-ла, келир үеде ол бистиң уругларывыстан болза, уругларывыс болза биске внуктар дээрге, ийе, ажы-төлдүг болурун, болур хамык материалдар болза, оларда болза чаа-ла иезиниң иштинге турда-ла өзүп эгелээр. Ол яичниктер болур турар чүвезинде, херээжен кижи болуп болур яичниктер болур чүвезинде, яичниктеринде болза, ол бичии иезиниң иштинде турда-ла, келир үеде болур яйцеклеткалар азы болза фолликулдар болза, ол үеде-ле, чаа-ла ботталып турар үеде уже салдына берген турар. Ооң сөөлүнде оон өске кажан-даа чаа яйцеклеткалар болур, примордиальный фолликулдар дээр, ындыг чүвелер турбас аан. Ынчап кээрге, бистиң кыстарывыс болза бир эвес ону эки билбейн, угаап билбейн, аарып ажырар болза, янзы-бүрү аарыглар болур, эр херээжен чоруктан база дамчып кээп турар вирустар дээштиң, ооң сөөлүнде өске-даа микробтар аарыгларын дээш, ооң сөөлүнде физика талазы-биле болза, янзы-бүрү волналар, чагылгалар азы болза химия талазы-биле бо бүдүмелдерниң ужурундан болза өскерлиишкиннер, рентген снимоктар кылып-даа тургаш болза, облучениелер алыр болза, азы болза снимок-даа кылбайн тургаш болза, мында камгалап турар шей. Чуруктарны кылып тургаш, хөрек тырттырып, ону камгалап турар. А өске мындыг эпчок байдалдарда болза, аңаа болза мындыг янзы-бүрү херелдерниң ужурундан болза өскерлиишкиннер болур болза, дараазында уруг дарыглыг болурда, салгалдыг болурда өскерлиишкиннер болур. Чүге дээрге бис билир бис, яйцеклетка иштинде болза, фолликул часты берген соонда яйцеклетка иштинде болза 23 хромосома кыс кижиниң турар, а сперматозоидтен база 23 кээрге, эр кижиниң талазындан кадыг кээрге 46 апаар. Ындыг ол ынчап кээрге ол бүдүн кижи кылдыр. Ооң сөөлүнде дараазында оон болза клеткалар болза ийи кылдыр үлешкеш, чаңгыс улуг клетка-даа болгаш, ооң адын болза зигота дээр, ооң сөөлүнде ол чүве 2, 4, 8, 16, 32, 64 дээш, мынчалдыр-ла клетка бүрүзү үлежип чоруптар. Ам оон болза кижи боттанып үнүп кээр. Ам ынчангаштың бир эвес янзы-бүрү таакпылаашкын, эрте пиво, арагалаашкын, наркотиктер дээштиң, шын эвес эрте хонуп эгелээн ужурундан янзы-бүрү аарыглардан болза аарыыр болза, өске-даа анаа албан эр херээжен чоруктан эвес, өске-даа аарыглардан, вирустарлыг аарыглардан аарыыр болза, ооң ужурундан болза ол хромосомалар иштинде болза өскерлиишкиннер болуп болур шей, ындыг-дыр бе? Ооң ужурундан болза кажан кижи ботталып иштинде, кижи ботталып эгелеп турар үеде болза, өзүлдези шын эвес кылдыр чоруптар. Ынчангаштың янзы-бүрү аарыгларлыг болуп болур, азы болза чамдыкта мырыңай ол төрүттүнүп кээштиң чурттап шыдавас кылдыр ындыг өскерлиишкиннерлиг болуп болур. Ынчангаштың бичии кыс уругларывыс болза бодунуң кадыын бодаар болза, чүге дээрге бичии амытаннар чеже-даа бичии болза, дөмей-ле иштинде школачы назылыг апаргаштың, 7, 8, 9, 10 класс апаргаш-даа болза, дөмей-ле келир үеде кижи бүрүзү эки чурттаарын күзеп турар болгай. Бажың балгаттыг, ажыл-агыйлыг, машина-тергелиг дээштиң, ынак эштиг, ооң сөөлүнде өг-бүлелиг, ажы-төлдүг болур деп ындыг дөмей-ле бодалдар бар. Уругларның бирээзи айтырар ийик болза, чеже-даа каттыжып, чеже-даа ол айтырыг талазы-биле чамдыкта чугаалажы бээрге, лекция, беседа кылып тургаш, чугаалажы бээрге, каттыжып шылап баар. Ынчалза-даа карактарындан болза көстүп турар, шынап-ла олар ол келир үеде шупту чүве эки болурун сагыжында бодап турар уруглар. Ынчангаштың уругларывысты болза ол дугайында тайылбырлап берип, ынчалдыр ол бүгү болза ооң сөзүнде дараазында өг-бүлелиг апаарга, ынак-эштиг апаарга, ажы-төлдүг болур азы болза төрүттүнүп келген ажы-төлдүг кадык болур болзун деп бодаар болза, бо бүгүнү болза уругларга тайылбырлап бээр болза эки. Бистиң уругларывыска, ынчангаштың бистер болза, ада-иелер болза, ажы-төлүвүске ону чугаалап берип турар болзувусса эки. Олар-биле чугаалажып турар болзувусса, уругларывыс аай-темдей көрүп эгелээр болза, ол үелерден бээр ону тайылбырлап бээр болза эки. Чүге дээрге аай-темдей болуп эгелээни дээрге-ле ол бичии уругнуң болза организминде болза дээнгийле чугаалап турар өскерлиишкиннер болуп эгелээн, яйцеклетка болза ботталып эгелээни ол болуп турар. Ботталып эгелеп турар үе дээрге-ле, болуп эгелээни дээрге-ле ол аай-темдей болуп эгелээни ол болуп турар. Чүге дээрге ол гормоннарның өскерлиишкинниң ужурундан болза организмде бо кыстарсып бар чыдар хевир, овур хевири дээштиң, ооң сөөлүнде ол яичниктерде болза яйцеклеткаларның болза ботталып үнүп турары ол болуп турар. Аай-темдей көстүп болуп турар дээрге-ле. Кажан аай-темдей, ону база хайгаарап көрүп, база шынап-ла анаа ынчалдыр сонуургап айтырар эвес, ону авалары суг болза билир ужурлуг аан. Чүге дээрге бир эвес аай-темдей шын эвес болуп турар болза, ону эртежик эмчилер-биле сүмележип, бичии уруглар эмчилери деп гинеколог эмчилер бар. Ол эмчилер-биле көрүп, сүмележип, аай-темдей үстүп турар азы болза аай-темдей көвей болуп турар, хөй болуп турар, элбек болуп турар дээш, азы болза чиде бээр ындыг болуп турар болза, ол бүгүнү болза эртежик-ле шинчип көрүп, кандыг аргаларын, эмнептер аргаларын көөр болза эки. Чүге дээрге бистер болза, бистиң уругларывыс болза кадык ажы-төлдүг болуп, аас-кежиктиг чурттазын деп күзеп турар болгай бис. Ынчангаштың бистиң уругларывыстың ол бүгүнү болза сонуургаар болза эки. Орлан Николаевич, силер профилактика талазы-биле алырга, назы четпээн уругларда ниити харын күзенчиг эвес иштелиишкин үезинде иштелиишкин болбас кылдыр дээштиң мындыг камгалалдарны канчаар берип турар? Ону шупту кижи бүрүзү боттарының акшазы-биле садып аар бе азы чок болза бичии уругларга ындыг халас, спираль дээн хевирлиг ындыг чүүлдер көрдүнүп турар бе, кандыгыл? Спиральдарны база салып турар. Аны база харын эмнелгелерден хамааржыр. Чамдык эмнелгелерде база ол көрдүнген болур, халас кылдыр берип турар. Кандыг эмнелгелерде халас кылдыр көрдүнген болуп турар? Кожуун эмнелгелери, чамдык кожуун эмнелгелеринде база ындыг чүүлдерни көрдүнген болуп турар. Ынчаштың Ону ам эмнелгелер боттары, кожууннарның эмнелгелери боттары ону-даа акша төгерикти санап алган боор бе, аңгылап алган боор бе? Аңгылап алган, база улуг эмчилерден хамааржыр. Ийе, ийе. Улуг эмчилер база бюджединче киирип алгандан хамааржыр. Ийе, киирип алгандан хамааржыр. Ону база чогум спиральды база улустар боттары шилип алгаштың садып аар. Чүге дээрге спиральдар база янзы-бүрү аңгы, ында кылып каан материалдар база аңгы болгаш, шынарында база аңгы болгаштың ындыг болур. Ам эмнелгелерге база өске арыг улустар көвей болгаштың, дыка улуг шынарлыг, эки шынарлыг чүүлдерни садып аар база айтырыг ында туруп турар болуп турар чамдык черлерде. Ынчангаштың бо бүгүнү база дөмей-ле шуптузун өөренип көргештиң чүвелээр. Ам чаа чугаалажып турган эрте ындыг чүве болдурбас талазы-биле болза, школаларга ол шинчилелдер кылгаштың, эмчи шинчилгелерин кылган соонда болза, ол ажы-төлдүг лекция, беседаны шуптузун тайылбырлап берип турар эмчилер. Бистер болза Кызыл кожуунга ажылдап тургаш болза, сумулардан акушеркалар, ФАП-тарда ажылдап турар акушеркалардан эгелээштиң болза, Кызыл кожууннуң херээженнер консультациязындан эгелээштиң, ол шинчилелдерни кылгаштың, школалар бүрүзүнге, сумунуң школаларынга-даа болза шинчилелдерни кылгаштың, көргештиң болза, ооң соонда ол 7 класстан 11 класска чедир уругларга болза шуптузунга лекция, беседаны номчуп берип турган бис. Ооң соонда ооң мурнунда чылдарда болза 30 хире бичии уруглар болза, 17 хар четпээн уруглар болза, 16 харлыг кижи-даа болза, дөмей-ле ол уругларга хамааржыр. Ол уруглар болза 17 харлыг апаргаштың, иштиг апарган болза, база эрте назы четпээн уруглар болган соонда ол санче кирип турар. Ол саннарны көөрүмге болза, ортумаа-биле 30 хире кижи болуп турар. Иштиг болуп турар. А мооң соонда ол ажылды шинчилел эмчилер-биле кады баргаштың, школаларны, Каа-Хем суурнуң база улуг школаларынга шинчилелдерни, эмчи шинчилелдерин өске эмчилер-биле кады эрттиргеш, чүгле ол тазы-ла эвес, а черле ниити шинчилелдерни кылбышаан, ооң соонда сумуларда, школаларга база шинчилелдерни кылгаштың, ооң соонда ол ада-иелер-биле чугаалашкан соонда, оон лекция-беседаны болза 7 класстан 11 класска чедир шуптузунга ынчаар-дыр бис. Оон чижээлээрге аарааш бөгүн келбээн уруг болза, азы болза өске-даа чылдагааннар-биле кичээлге келбээн, лекция дыңнаваан болза, ол уругларның списогун аңгы тургузуп алгаштың, даңзызын аңгы тургузуп алгаштың, ооң соонда ол уруглар-биле база немей лекция-беседаларны кылгаштың, чугаалашкан соонда болза, бир чыл болгаштың ол хынап көөрүвүске, беш хире кижи болган. Эвээжей берген. Эвээжей берген, 30 кижи турган. 30 кижиден ийе. Ийе, беш кижи. Ооң соонда ол беш кижини анализтеп көөрүвүске, ийизи школачы болган. Ооң мурнунда болза хөй кезии школачылар турган болза, а үжү болза, бирээзи, үш кижиниң болза бирээзи кежээки школада өөренип турар уруг болган, а ийизи болза 17 харлыг, техникумда өөренип турар бичии уруглар болган. Ынчангаштың бир эвес бистер бо ажылды кылыр болзувусса, башкылар-биле кады ада-иелер база шупту аңаа идепкейлиг киржип, бо ажылды чорудар болзувусса, түңнелдерге чедирип болур чүве. А мону кылырда болза, уругларга тайылбырлап лекция-беседа кылыр дээрге хөй акша-төгерик херек чок. Ном баргаштың тайылбырлап бээр, чугаалап бээр дээрден башка ында ындыг улуг чарыгдалдар-даа херек чок чүве. Ынчангаштың бо ажыл болза дыка ындыг эки болуп турар. Дээштиг болуп турар чүве. Чажыт эвес, бир эвес мен шын эвес чугаалап турар болзумза, эдиптеп болур силер. Мээң бодумнуң ана эскерип турарым-биле алырга, бистиң республиканың чурттакчылары назы-хар четпээн-даа болза, ана уруглар, эртежик божуп турар уруглар эңдерик-тир ийин, аныяк уруглар. Өөренип тургаштың, студентилеп тургаштың, божуп алгаш келгештиң, ада-иезинге азырадыр аан. Мындыг таварылгалар мен бодаарымга бистиң регионда хөй болуп турар. Европа талазында, Россияның ол сан-чурагайлар арай эвээш болур боор. Мооң талазы-биле чүү деп бодаар силер? Харын ам бистиң чонувус болза ындыг улуг өгбелерлиг ынчалдыр чурттап өөренип калган болгаштың, ооң соонда шаандагы үелерден бээр, чижээлээрге, чоок дом ребёнка дээн азы болза өскүстер бажы турар черлер, ындыг бизилер турбаан, ындыг боттарының төргүл-төрелдери болза өскүс арткан бичии уругларны болза ап аар, боттары азырап аар, өстүрүп каар, кижи кылдыр ындыг турган болгаштың, бистиң ам-даа ханывыста ол ындыг традиция азы болза чурумувус, чаңчылдарывыс артып калган хевирлиг болгаштың, ындыг бис ам. Ынчангаштың бир талазында ол боор база улуг рольду ойнап тур боор деп бодаар чордум. Чүге дээрге ам шынап-ла аныяктарны база көрүп турарга ындыг, мен ам бо ажылым аайы-биле интернетте, социал четкилерде болза улустарның бижип турар аарыг-аржык дээштиң өлерин, ооң соонда аныяктарның кандыг айтырыглар дүвүредип турары дээштиң, ооң соонда аарыг улустарның кандыг айтырыглар дүвүредип турары дээштиң ындыг албан номчуур-дур мен. Чүге дээрге, чижээлээрге, ам иштели берген-дир мен, мээң харым 17 харлыг, чүнү канчаар чоор мен, ат болдум дээн ындыг чүүлдер суг болур. Ындыг чүүлдер бижип каан боор. Ам ол бүгү болза бичии уругга канчалдыр, ол дээрге дыка улуг стресс база болуп турар. Ооң соонда бодунга болза, амы-тынынга-даа болза, бодунуң чамдыкта болза кадыынга-даа хорадын чедирип болур. Ынчангаштың ол кандыг шын, орукту айтып бээр дээштиң болза, ону чугаалажыр апаар бис. Ону болза тайылбырлап, бистер болза эскерер болзуңарза, бистиң коллективтиң, организацияның болза сайтында болза база дыка хөй ындыг материалдарны болза парлап үндүрүп турар бис. Ол материалдарны болза сөөлгү үеде болза кожуун эмнелгелери база шак ындыг темаларга материалдарны, бистиң-даа материалдарывысты, өске-даа материалдарны болза бодунуң кожуун иштинде база тарадып турар апарган. Чүге дээрге кожуун иштинде бистиң дыка хөй ындыг четкилер бар-ла, ындыг ала. Эрзинге дыңнанган азы болза Барыын-Хемчикке дыңнанган дээн хевирлиг ындыг кады чугаалаар дээр чүве. Кожуун иштинде чугаалажып турар улустарның айтырыглары, бажынга дүвүредип турар айтырыглары дээш, ындыг ам чүвелер аразында болза, көөрге, база шак ындыг чүвелер база таваржып кээр. Ам ынчангаштың ол уругларны болза шын айтып бээр дээштиң база дөмей-ле көөр апаар сен. Ынчангаштың бо чүвелерни көрүп тургаш, көөрге, ам шынап ындыг болуп турар. Чамдык уруглар болза божупкаштың, катым-кат ием суглар азыразын, кончуум суглар азыразын деп каанда, чүге-даа меңээ дузалашпайн турар, уругларым азырашпайн турар дээштиң. Оон ынчаарга ам тыва улустарның чамдыктары база дыка ындыг чечен кылдыр. Сен оларга божуп берген сен бе, чүү дээштиң, ындыг уткалыг кылдыр чугаалажы бээр. Ам ынчап кээрге, шынап-ла, шынында болза, кижи бичии чашты божуп алган соонда боду азыраар, боду өстүрер болза, дыка солун боор. Мен болзумза кажан-даа студентилеп-даа тургаштың, уруглуг апарган болгаштың, улуг курстарга уруглуг апарган болгаштың, ажы-төлүмнү авам-ачам сугга бээринден харамнаар-дыр мен. Мээң чанымга турзун, мээң бичии оглум мээң-биле кады турзун деп, ындыг иштимде ындыг сеткилим бар болгаштың. Чеже-даа студентилеп, чеже-даа берге болза, харамнаар мен. Бодум азыраар мен. Ам ажылдай бергештиң база шак ындыг, ажылдай бергештиң база, эмчи ажылы дээрге эртен ам эртежик тургаш-ла баргаштың, 5 минут бетинде-ле аарыг улустарны көрүп аар, кызар сен, чүге дээрге ооң соонда божуп, ооң соонда кезип божудар улустар дээштиң, өске-даа операциялар, ооң соонда үндүр бижиир дээштиң, кылыр ажыл дыка хөй болур. Дээштиң хүнзедир ол ажыл. Хүнзедир база-ла шуут бар. Бозулаштыр хонар база. Ийе, оон болза улуг хүн субботада бир дежурстволуг болзун, хүнзедир база ажылдаар сен, ооң соонда хондур ажылдаар сен, эртенинде болза база хүнзедир ажылдап хүнзээр сен. Дээштиң бо уругларымны база, улгады берген оолдарымны база тозуп турда болза, эмчи ажыл, эмчи болур силер бе дээримге, олар тургаштың: «Сен ышкаш амыдырал-чуртталгада бажыңга чурттавас кижи ышкаш бистерге ындыг чүве күзеп тур сен бе?» дээштиң, эмчи болбаан ийин ол оолдар. Орлан Николаевич, бо теманы чугаалажы берген болганывыста, өг-бүле талазы-биле ажы-төл дээштиң силер. Мен анаа сонуургаар мен аан, бистиң республикада эр херээженнер эмчилери көңгүс эвээш каш санныг кижи бар боор эле. Мээң билирим чүгле ийи кижи деп билир турган кижи мен. Ам чаа дыңнап турарымга база че каш аныяк, аныяк эмчилер көвей апарган. Ол дээрге чүгле бо бүгү дээрге ам шынап-ла бистиң маңаа ажылдап турган улуг эмчилер болза, эгезинде бир дугаар мен келгештиң болза, эмчи кайы, хирург болур бе азы өске эмчи болур бе деп ындыг айтырыг кадык камгалал министерствозунга болза, ол чаа келген тоозукчуларны болза аңгылап турган чыдыр. Ол үеде болза, ол үеде улуг эмчи турган Екатерина Кыргысовна болза, ам-даа ол эмчивис дыка эки, сагыш-сеткилим ол хевээр ол эмчиге артып калган. Ол эмчи болза, ынчан болза мени ынча дээн: «Кайы баар сен, акушер-гинеколог болур сен бе?» дээрге, мен тургаштың: «Чок, ам кезер эмчи болуксап тур мен» дээн. Ана божуур бажыңга кезер ажыл дыка көвей-дир. Ооң соонда гинекологияга база кезер ажылдар дыка көвей-дир. Биске чедип кээр сен дээштиң, мени ынчалдыр чугаалааштың болза, ынчалдыр акушер-гинеколог кылдыр ажылдай берген мен. Ам бо ажыл дээрге шынап-ла берге, дыка берге ажыл дээрге. Ынчаш оолдар база мынаар ажылдап чоруп турарынга, эр эмчилерниң ажылдап чоруп турарынга мен база таарзынып тур мен, чүге дээрге чамдыкта шуут дөрт-беш операцияны улаштыр туруптар апаар ынчан. Силерниң ынчаарга акушер-гинеколог болганыңарга Екатерина Кыргысовнаның салдары улуг, улуг болган, сүмези улуг болган чүве. Мен аас-кежиктиг мен, чүге дээрге Екатерина Кыргысовнаның адаанга болза өөренип, эртем бо талазылыг ажылга болза чедип алган мен. Ооң соонда болза Лидия Муңгужовна Көк-оол, Александра Норбуевна Куулар дээштиң, Надежда Чимитовна Сат дээш, ооң соонда Мария Судуй-ооловна Сарыг-оол дээш, мындыг шыырак эмчилер аңаа өөренип алган болгаштың. Бистер, мени өзүнүң чугаалажырда, аразында чугаалажырда азы мээң-биле чугаалажырда, дуңмам, азы орустап чугаалаар болза, брат деп чугаалаар олар мени чугаалажырда. Ындыг-дыр дээштиң. Че, улаштыр туруптар сен бе, брат, кезип кааптар сен бе дээштиң. Ынчаштың олар болза кижи кажан-даа берге операциялар үезинде албан-маңнажып чедип кээр. Операционныйга четкеш, канчап тур сен, дуза херек-тир бе дээштиң. Бо айтырыгны силерге чогум иштимде салыксап турган кижи-дир мен, ынчалза-даа бо хуу амыдырал дугайында теманы көдүрбес бе деп бодап тургаш, ынчалза-даа бо ам көдүрер херек апарды. Ажы-төлүңер, бодуңар, ам силерниң оолдарыңар силерни дөзевээн, эмчи болбаан деп турар силер але. Ындыг күзелиңер турган бе? Эмчиден аңгыда херээженнер эмчизи кылдыр оолдарыңарны өөредип аар деп ындыг күзелиңер? Чок, чогум. Азы кандыг эмчи боор? Чогум шынап-ла ажыл ындыг. Эртен ам шын чугаалаарымга, мен ажылдап тургаш, 7 шак үезинде эмчиге чеде бээр мен. Ам чеде бергештиң, 5 минутка чедир аарыг улустарны көрүп аар дээштиң. 5 минут үезинде болза бир кулаамда дыңнавышаан, бир холумда бижип олурар мен, ол хамчан долдуруп аар, чүге дээрге ам шынап-ла ажыл эгелей бээр, экилин дулгу эгелей бээрге, шынап-ла баш көдүрер безин чай чок боор. Дээштиң маңнап туруп алгаштың. Ынчангаштың ам оолдарым эмчи болбас дээрге база чогум дыка ындыг албадавадым-даа. Ынчангаштың боттары шилип аар ыйнаан деп бодаар-ла чордум. Боттары боттарын билир ыйнаан деп, чүге дээрге улуг апарган улустар, ооң соонда өске, харын эмчи болган болза, база бир талазындан сагышка база. Ынчаарга мээң бодумнуң бодалым-биле ынчаар силерниң эр кижи херээженнер эмчизи болуп турар дээрге, херээжен кижи сантехник болуп, сантехник херээжен улустар бар бе, чок бе бистиң Тывада, ону билбес мен, чогум дыңнаваан, көрбээн-даа мен але. Мындыг чижектижик, Орлан Николаевич, эштериңер-биле, эр улустар-биле, эш-өөрүңер-биле кады хөөрежип олурар силер аан. Чугаалажып олуруңарда кижи бүрүзү боттарының ажылын чугаалаар, кым бир кижи камгалакчы азы кандыг дээштиң чугаалап турда, ам силер ажылыңарның дугайында чугаалаар силер бе? Ында ынчалдыр оларны сонуургадыптар ындыг, мен ындыг тема тыртпас-тыр мен. Чүге дээрге ажылдап тургаштың болза, шын чугаалаар болза, ажыл, аарыгның дугайында дыка хөй, бир-ле дугаар сагыш-бодалың болза, аарыгны тодарадып аарында, ооң соонда ол берге аарыг болза, ону эрттирбезинде бодал-сагыжың ол боор аан. Ындыг-дыр, Орлан Николаевич, бистиң үевистиң чоокшулап келгени-биле бистиң студияга келгештиң, кончуг ажыктыг, бистиң ниитилелге ажыктыг болгаштың чаш, чаа өзүп орар ажы-төлүвүске ажыктыг мындыг сүмелерни бергениңер дээш улуу-биле өөрүп четтирип тур мен. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Байырлыг. Улуу-биле четтирдим.